Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'e ve k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ k'awꞈ hpaw leuˆ yuˬ leh yawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu laꞈ ka hk'oˆ lo te peuˬ laˇ ve kanˉ htaꞈ na g'a leh, hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, haꞈ k'aˉ leh gaˬ law Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nyi ma uiˍ ve mvuh ve caˆ mui chi muiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ sheˍ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve hk'aw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 haꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ leh, liꞈ mehˆ kaꞈ oˇ kaˬ lo hk'a dehꞈ mawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Kawˇrenˍhtuˆ ve venˇ haꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, paw sha hpehꞈ sha taˇ kaˍ naˍ hk'aiˉ te sha ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve pa taw leh, uiˍ la mvuh la ve awˬ ti venˇ hpehꞈ ve. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca k'oˆ law k'o, kuˉ hteˆ maˇ heˆ, ceˇ mehˍ venˇ hk'e le le, hpehꞈ sha ve le, taˇ kaˍ te sha ve, tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ hk'aˬ pawˆ chi pawˆ k'ai sha ve awˬ ceuˬ awˬ ti oˇ hk'e le ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve awˬ yanˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ, ceuˇ caˬ awˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ oˇ kaˬ lo teh taˉ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ leh oˇ kaˬ lo ceuˇ caˬ teh ve htaꞈ pa taw leh, hk'awꞈ nawˉ awˬ yanˇ maw chaw-e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve uiˍ ve venˇ awˬ hk'aw, sha ve venˇ awˬ hk'aw, hpehꞈ sha ve venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, venˇ awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ hpiˇ fehˍ tawˆ la ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ leh Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ hteˇ lehˍ na piˇ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, Caˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ bvuhꞈ k'awꞈ la piˇ ve liꞈ hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ bvuhꞈ k'awꞈ la piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'a peuˬ peuˬ maˇ k'oˆ leh ngaˬ ngaˆ k'oˆ ve hkawꞈ maˬ suhˍ maˬ hk'e hk'a ceh ceh ve pa haˉ oˇ kaˬ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa haˉ tawˆ la ve le. Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw k'oˆ law k'o hk'e leh, ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ ehˉ 10 taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o hk'e leh, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hpaˆ daꞈ ve ความแตกแยก Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ awˬ hk'e leh Aˍpawˇloꞈ ve awˬ moˍ, teˇ hpaˍ k'o hk'e leh ngaˬ Pawˇluꞈ ve awˬ moˍ, teˇ hpaˍ hk'e leh ngaˬ Hkriꞈ awˬ moˍ, teˇ hpaˍ hk'e leh ngaˬ Peˍtruˆ awˬ moˍ k'oˆ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw hpaˆ daꞈ ve awˬ moˍ tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ moˍ tiˉ yoˬ. Leh teˇ g'aˇ iˉ kaˆ pfuhˍ k'o teˇ g'aˇ ti k'o teˇ g'aˇ iˉ kaˆ pfuhˍ paˍ hpehꞈ ve k'o, shiˍ nawꞈ laˇ tcuhˇ paˍ lehˬ G'uiˬsha yoˬ, Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a moˆ te daꞈ ve, suhˉ te daꞈ ve. Chi ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, awˬ leh meuˇ shaˉ naˉ lonˉ gaˬ ve naˉ, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ ti lonˉ gaˬ ve. Chi ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ le tehꞈ k'oˆ law, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh maˇ yonˍ ve chaw suhˉ jehˬ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ hk'e maˇ te cawˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw ceh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo peuˬ hpehꞈ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve, Caˍ Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ a ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ caˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw tawˆ la ve yoˬ. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te leh, tcuh yaˇ ca hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te leh, Caˍ Pawˇluꞈ hk'e leh aˬ htoꞈ ma kanˇ paˆ cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e tawˆ la ve le. Chi hk'e ve pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ tcuh taˍ laˇ ve a hkaw-anˬ kanˇ paˆ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ k'oˆ maˍ hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ pawehˇ caˍ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ caˇ sheˍ htaˇ yawˇ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ te laˇ leh pawehˇ caˍ caˇ ve k'oˆ ma. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo paw sha ve kaꞈ cawˬ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ cawˬ ve. Paw sha ve chaw law k'o, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ, caˇ poˬ caˇ leuˉ leh awˬ peuˇ bvuhˆ jaˇ ve oˇ hk'e k'ai naˉ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ ve oˇ hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ haˍ ve g'awˇ ve chaw law k'o hk'e leh maˇ g'a caˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ hui pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ ceuˬ pawehˇ caˍ caˇ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ hto piˇ hk'awꞈ piˇ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laꞈ taˍ piˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve laꞈ shawˍ taˍ laꞈ taˍ piˇ ve chi pa taw, taˍ laꞈ taˍ piˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e ve le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ shehˆ ceuˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo ca g'a nyi le. Awˬ ha hpu ve taˍ laꞈ taˍ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ ve, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon taˍ laꞈ taˍ chi ve teˇ hpaˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Caˍ Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, taˍ laꞈ taˍ laiˉ ceuˬ cawˬ kaꞈ laˬ kuiˬ lehˬ Awˬ ha hpu ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, taˍ laꞈ taˍ hk'aˬ ma cawˬ leh taˍ laꞈ taˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ ceuˬ tiˉ teˇ moˍ tiˉ tawˆ la cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun laiˉ maˬ cawˬ kaꞈ awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ ve hk'e le, taˍ laꞈ taˍ laiˉ maˬ cawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to teˇ to tiˉ yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Taˍ laꞈ taˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh taˍ laꞈ taˍ chi ve awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve taˍ laꞈ taˍ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ tehꞈ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chaw kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hawˉ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ awˬ leh meuˇ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh ka naˉ uiˍ ve 14 k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw ve taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ tawˇ laiˉ ceuˬ yaw ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw puiˉ ve chi awˬ hk'e leh, tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ g'a te maˇ g'a law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ aˉ hk'aw ceh bon lawˬ htaˇ yaw cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ moˍ hk'oˆ gaˬ la ve teˇ htaˇ, na maˇ g'a ve tawˇ yaw ve aꞈ kehˉ, na g'a ve tawˇ, na maˇ g'a ve tawˇ awˬ chi awˬ ha hkawˇ yaw ve aꞈ kehˉ, na g'a ve tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ yaw ve hk'e ceh kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve htaꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ piˇ taˍ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laꞈ taˍ laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve ka naˉ uiˍ ve 13 awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, taˍ laꞈ taˍ hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui tawˇ laiˉ ceuˬ hkawˇ yaw puiˉ ve kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve law k'o, cehˬ dawˆ shehˍ hehˆ ve awˬ hkawˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi, taˍ laꞈ taˍ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve law tehꞈ choˬ kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui taˍ laꞈ taˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma g'a kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˍ laꞈ taˍ g'aˇ hteꞈ g'a law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ yawˆ yan leh haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, choˬ kaˬ lo Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve tawˇ hkawˇ yaw puiˉ ve laꞈ shawˍ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ law k'o hk'e leh, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve, ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e ceh ceh puiˉ leh cheuˬ leh awˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e leh hk'aˬ hk'e ceh ceh te g'a yonˍ ve hk'aˬ hk'e ma ma cawˬ k'oˆ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve law k'o hk'e leh, hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve, Ngaˬ hui ความสามารถ hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ, ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh cawˬ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ceˇ. Caˬ Pawˇluꞈ yawˇ chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Lehˬ, ka naˉ ehˉ shehˆ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ ehˉ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma taˇ g'a leh ngaˬ hui hk'aˬ ma taˇ piˇ leh ngaˬ hui awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ, shu awˬ pon aˬ miˍ tuˉ taˇ piˇ g'a ve awˬ to taˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve aˉ cawˬ law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo Caˬ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o ngaˬ hui yehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yonˍ ve kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o ngaˬ hui yehˇ tuˬ maˇ loˍ. Dawˇ law ve kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ k'o ngaˬ hui yehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a haꞈ ve, ngaˬ hui g'a yehˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve leh tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 awˬ hk'aw lo Caˬ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve taˍ laˍ taˍ hk'aˬ ma g'a kaꞈ awˬ bon aˉ cawˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ ma puiˉ ve cheuˬ ve cawˬ kaꞈ awˬ bon aˉ cawˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ ma taˇ leh hk'aˬ ma te kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ law k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ Caˬ Pawˇluꞈ yawˇ chaw kaˬ lo k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ loˬ, shu mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ ma cawˇ caˇ te kaꞈ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o, ngaˬ hui htaꞈ shu Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve law tehꞈ shu k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ law. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve chaw haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Ka naˉ ehˉ awˬ maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi yeunˇ hkanˍ puiˉ ve k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi yeunˇ hkanˍ puiˉ ve. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ jaw le, peuꞈ meunˍ shaˉ chu nyi k'oˆ ve chaw, chaw ca dawꞈ ca htawˇ maˇ hpehꞈ k'awˆ jaˇ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ, meuˇ shaꞈ venˇ awˬ paˇ lo, meuˇ shaꞈ venˇ awˬ hk'aw bon pawehˇ te htaˇ, awˬ paˇ lo aˉ vaˬ maꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ ca guiˇ leh, heh puiˉ hk'aw ca guiˇ ve. Heh puiˉ hk'aw ca guiˇ leh taˇ hkuiˇ shaˍ shaw meuˇ a leh, daꞈ miˇ ma ba awˬ lawn k'o, shaˍ mawˬ la ve hkiˉ pa taw leh, hk'e te leh, ko mui kuiˬ te leh hk'a dehꞈ mui a ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve lo lo teˇ maˬ te a paˉ leh, laꞈ sheh yuˬ leh htawˇ a nyi k'oˆ ma, hk'e te htawˇ laꞈ sheh hk'e te htawˇ a nyi ve chi nuˇ nehˆ nuˇ nehˆ k'ai k'oˆ ma. Hk'e te leh maˇ shawˉ meuˇ leh, aˉ chi hk'aˬ hk'e yaꞈ piˇ dawˇ daꞈ miˇ ba nyi leh po htoˇ peuˬ meuˬ shaˉ chu nyi lonˉ a yuˬ kaˇ ve law k'oˆ ma, oˇ suhˆ cehˬ hkuiˉ puiˍ g'aˆ mui a ve leh le. Hpuˇ htoˇ ca dawˇ maˇ tawˆ, moˬ g'awˆ baˬ leh a lo laꞈ sheh nyi nyi k'awꞈ chuˇ pfuhˍ te leh, oˉ k'oˍ a sho yeꞈ maˇ tawˍ le. Oˉ k'oˍ mvuh a k'o tawˆ ve puiˉ awˬ k'o chaw mawˇ hk'e k'oˆ maˍ laˇ leh, oˉ k'oˍ a sho yeꞈ maˇ tawˍ, chu awˬ chu ve laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve, behˬ la ve a kawˆ ve k'o ceh mehˆ, peuˬ meuˬ shaˉ chu nyi a k'oˆ ve chi chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htawˇ maˇ hpehꞈ. Haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve chaw chi peuˬ meuˬ shaˉ chu nyi hk'e yoˬ. Le chaw teˇ g'aˇ kaꞈ dawꞈ maˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma cheuˬ k'oˆ kaꞈ awˬ paˇ k'ai maˇ hpehꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi yeunˇ hkanˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve k'o oˇ kaˬ lo tawˆ la. Teˇ pawˆ htaˇ kaˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo, a ngeuˍ k'a leh kaˆ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo faˆ hpfuh nyiˇ hkeh cawˬ ve k'o, awˬ k'oˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ k'oˍ jaˇ ve naˉ, nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh k'awˇ e te loꞈ e maˇ g'a ve. Chi pa taw leh kaˆ jaˇ leh a ngeuˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'a laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, teˇ geh maˇ dawꞈ daꞈ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ, suh la ve aꞈ hkiˉ ve pa taw, faˆ hpfuh chi nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh kaꞈ awˬ k'oˍ oˇ ve hk'aw loꞈ e k'o maˇ hpehꞈ ceh k'o maˇ awˬ chu htaꞈ ve le. Chi pa taw loꞈ e maˇ g'a ve. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te ve le, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh peu a shu yawˇ ve awˬ chu hk'a dehꞈ faˍ leh teˇ geh awˬ k'oˍ oˇ ve hk'aw cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ te chehˇ htaˇ, lehˬ ve awˬ shaˉ pa taw leh, yawˇ huiˉ ma chaw a shaꞈ caˉ leh teꞈ k'ai g'a ve k'o, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw yeunˇ hkanˍ puiˉ ve le. Yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hteˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ ve, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, awˬ bon k'awꞈ te piˇ ve k'o, อดทนนานและกระทำคุณให้, awˬ bon yeunˇ hkanˍ puiˉ leh awˬ bon kaꞈ k'awꞈ te piˇ ve k'o, nawˬ ngaˬ hui nyi nyi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ ve ceh mehˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'awꞈ peꞈ laˇ leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ taˇ laˇ ve, chi ve awˬ bon te laˇ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi, ngaˬ hui puiˉ ve cheuˬ ve hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma yehˇ hk'aˬ ma te kaꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw leh yeunˇ hkanˍ puiˉ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te piˇ puiˉ ve law k'o, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chaw maˇ hkuiˬ, maˇ caˆ muiˬ puiˉ k'o, a shu yawˇ awˬ to maˇ taˍ uiˍ k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ le. Leh ka naˆ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'o, Caˍ Pawˇluꞈ haꞈ pehnˇ ve chaw a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh maˇ dawˇ nyi puiˉ ceh. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ maˇ g'a la ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ maˇ te la ve, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ maˇ hpehꞈ la ve k'oˆ chehˇ ve leh, a shaꞈ chi hk'e te teꞈ chehˇ law k'o, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ dawˇ nyi, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve leh, ka naˆ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ sheˍ le k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ maˇ tawˇ yuˬ puiˉ ceh. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ leuˇ sheˍ law k'o, a ca Yoˇhanˬ bon ca maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ aꞈ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ ngaˬ hui a shu te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ hpehˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ G'uiˬsha hpehˇ laˇ k'o, leh a ca Yoˇhanˬ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ maˍ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, ngaˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ law k'o, ngaˬ hui ve venˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha maˇ hpehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ law k'o, shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ ngaˬ hui maˇ tawˇ yuˬ puiˉ ceh. Shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ ngaˬ hui maˇ tawˇ keu puiˉ. Shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ ngaˬ hui tawˇ keu puiˉ leh, shu ve yaꞈ kuiˬ aꞈ ngaˬ hui tawˇ yuˬ a leh g'aˇ hteꞈ yaꞈ kuiˬ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca g'aꞈ te daꞈ chehˇ sheˍ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to pon maˇ dawˇ nyi puiˉ ve ceh maˇ heˆ. Shu ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ maˇ tawˇ yuˬ puiˉ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve haꞈ pehnˇ ve le tehꞈ Caˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ k'ai chehˇ sheˍ law k'o le, haꞈ pehnˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve haꞈ pehnˇ ve Caˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ k'oˆ k'ai chehˇ sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo, ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ ceh. Teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma sha ha lehˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ, awˬ viˉ awˬ nyi te yaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ sheˍ ve k'oˆ ma daꞈ ve le. Dawˇ cawˇ chehˇ ve a lo chi hk'e yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ chehˇ ve, chi hk'e le ve chi haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ceh. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw maˇ ha lehˬ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ tehꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo te yaꞈ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ piˇ maˇ ha lehˬ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ la htaˇ, ngaˬ hui teh a leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te k'ai chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Ka naˆ ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ le, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ le le htaꞈ hkanˍ g'a ve k'oˆ ve, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hkanˍ g'a ve tehꞈ, ka naˆ ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hkanˍ g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve, nawˬ ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ te tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ puiˉ jaˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˆ la laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'oˆ chehˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh a yiˉ uiˍ ve chi hk'aˬ hk'e le hpehꞈ la le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, naˍ yehˬ nyiˇ ehˍ te ve chaw uˉ k'oˍ mvuh nawꞈ la tuˬ ve naˆ tsuhˇ haw to ve hk'e le hpehꞈ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha k'oˆ ve daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi chi hk'e k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ te chehˇ ve chi ngaˬ hui maˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ law k'o, a lawˉ kiˍ yaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ pehˇ tuˉ yaˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui Laˇ huˍ hk'aˆ cuˇ ve awˬ hk'e leh teˇ hk'aˆ tiˉ yoˬ, teˇ moˍ tiˉ yoˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ te laˇ leh nyi a nyi, po htoˇ awˬ moˍ awˬ moˍ hpehꞈ k'ai oˬ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e leh nawˬ hui Yeˍsuˆ yaˇ te laˇ ve pa taw leh oˇ htaˇ k'o teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ kaꞈ, chi beuꞈ k'o teˇ moˍ tiˉ maˇ heˆ k'oˆ leh chi hk'e laˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shu htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te tawˆ la ve law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, shu chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ a hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Caˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw la chehˇ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve cheuˬ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ k'oˆ laˬ chehˇ ve hk'e le, ka naˆ ehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ luˬ k'ai puiˉ k'o, puiˉ ve cheuˬ ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ laˇ k'o yehˇ tuˬ maˇ loˍ. Teˇ puiˉ ve cheuˬ ve taˍ laˍ taˍ hk'a peu-eˬ, Awˬ ha hpu ve taˍ laˍ taˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ k'o yehˇ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ laˇ kaꞈ g'a yehˇ shawˍ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Caˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve pa haˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ leh bvuhꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve law k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ-oˬ laˇ? Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˬ laˇ? Maˇ heˆ leh, yaꞈ shi htaˇ haꞈ pehnˇ ve maˇ heˆ ve a shu awˬ to po dawˇ nyi ve awˬ ceuˬ ceh ngaˬ hui te chehˇ-oˬ laˇ? Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ le tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ g'euˆ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ Awˬ pa G'uiˬsha. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ gaˇ htawˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ k'ai yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo keu laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ te g'a tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ pehnˇ ve shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ pawˆ nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te tawˆ la maˇ g'a ve. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve htaꞈ pa taw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˇ g'a, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˉ te laˇ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, luˬ ve sheˆ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ te leh hk'e G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.